Pulang aden lah yo. Aden ka yasinan beko malam. Pulang aden lah. Sangkuik lah sikit dulu kan. Ayo, Ang. Ah, Amak pulang dulu yo. Amak ka yasinan beko. Amak pulang dulu yo. Ayolah. Salasaian karajoan dulu. Ah, siap, Mak. Ah, siap. Lah jauah Amak Buyuang tu, ah. Ah, lah jauah Amak Buyuang tu kiro mah. Yes, Buyuang bebas. Uhuh. Saatnya kita santai, duduk di atas batang coklat. Yuk. Awas sampai ko dulu, ah. Biar santai. Cukurukuk. Cukurukuk. Ih. Hai jawi nar. Jawi, jawi. Onde jawi naroi. Tak jadi juo. Apo nan den takuikkan? Kita mintak sapadi lah, Ino, ka tampek si Ija sabanta dulu yo. Tutup pintu dulu. Hah, tu si Ija tu, ah. Ja. Ah. Kama ko tu? Iko ka pai pulang den dulu, ah. Hah? Mancaliak kapa tabang. Ndeh. Ma kapa tabang ko? Ariak Ja, pai ciek yo. Ndeh. Disangko anak-anak den caliak kapa tabang tingga ko. Ka pai pulang den, ka pai pulang. Oh, ka pai pulang kecek Ino ko mancaliak kapa tabang ko tu. Ino ka pai ka tampek kau ka mintak sapadi. Ako japuik ajo lah ka dango tu, ado si Buyuang di dango tu, ah. Hah? Si Buyuang lah balango? Ndak mandi-mandi anak ko dek sampai balango, eh? Ako sabuik pulo anak den balango. Buyuang di dangau, di dangau, di dangau, ko mintak jo samo Buyuang kecek den. Balango pulo anak den kecek ko. Oh, lai di dangau kecek ko. Ayolah, Ino mintak ajo lah samo si Buyuang yo. Japuik lah ka dangau, aden ka pulang. Lah Ino kateh. Di dangau kecek awak, anak den balango kecek. Ah, tu si Buyuang ateh batang coklat tu. Yuang. Oi, Tek. Manga Etek ka siko cari Amak? Amak lah pulang, Tek. Baru pulangnyo baru. Hah? Ah, suruah Ino pajago gawang? Ino ndak pamain bola doh, Yuang. Ino lah gaek, ah, suruahnyo jago gawang lah tu. Manga Etek ka siko kecek awak, Amak baru pulang baru. Ndak jago gawang kecek awak doh. Oh, manga Etek ka siko kecek. Etek ka mintak sapadi tadi lah, Etek mintak samo Amak di bawah tadi. Oh, mintak sapadi. Tu ah, sapadi di pangka kulik mani yo. Hah? Pangka kulik mani. Oh iyolah, Tek ambiak dulu yo. Oi, jawi nah. Jawi, jawi. Onde jawi naroi. Tajadi juo apo nan den takuikkan. Yuang, alah Tek ambiak yo, makasih. Si Buyuang ko kalau ndak ado Amak tu nyo lah basantai-santai ria mode tu lai tu. Cak pulang karajoan lah pajago ko. Ikut dulu situ. Oi, jawi nah. Karajoan, ah. Utak, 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 jatuah, utak, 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 jatuah, utak, jatuah, utak. Kurang ajar. Masak apa jawab, ah? Ino.